Wari tabiba mayam pumnamokpu Liglam iren hairiba channel asigi maikaidagi Yaikurena ikoknona koramjari Ngasisu hanagumna yamna nungairaba wakhalna sagajaba wari amakak puduna lakjari wari asigi mamingna sana pambal aduga wari asibu khutsinnarakpana Laishamthengdagi mani wari asi hingliba natraga chikraba kanagasu mari leinana lithokcharakpa nachade mayamgi ngakta oirabasu pothanabani haiduna pathokcharakpani adudi mayam wari asi amu punna taminarasi nungthilgi matamni amaiba khoiro masa pumba iru iseng tauraga mangolgi khangen thakta manjunaraba charuna chaba phak ama tharaga amaibadu awang olaga phami aduga hidak phudu makhut jet oi pairaga puru puru launa chingi aduga amukchu thongalomda amaibadu kanagumba mi ama lakpra haiduna yingi amaiba khoiro hidak phudu chinglaga machindagi maikhu kamthorai aduga amaibadu thongalomda munni jinglaga machinda asumna soli angang anisibu haujiphau laktribajalo ngarang aina karang ngana lau ai ngasidi thaba ama lei haikibudubu amaiba khoirongna machinda asumna soli kanda thongalomdagi nipa macha ani khak nanghawaroi matagum parapra jangsilaktuna mangondari aduda makhoina tongliba lina chaba khurum adu lauthoklaga thami aduga amu mangkonda kakalaktuna tharaga leiriba phak aduda phami aduga amaiba khoirongda yinglaga oja ekhoi lae hairaga amaibadu leibak makhada nonthei amaiba khoirong hidak phu chinglamba adu makhutuna tapna pairaga magi nakanda thami aduga amaiba khoirongna phamliba nipa macha anida yinglaga asumna hairai nakhoi ani laklabara nipa macha aniduna amaiba khoirongda yinglaga hairai hoi oja amaiba khoirongna wado makhatana asumna hairai aina ngarang nakhoi anida hayingdi khara ngana lau ai ngasi mi amagi lai khoiramba chatkadaba lei hairaga nakhoi anidi kaidoraba jetki phakta phamliba poireina amaiba khoirongda asumna hairai oja ekhoi anise nganna lakpane langgangda aigi sagondo turaktana khongna lakpada thengdorkrine amaiba khoirongna oida phamliba nipa macha aduda amu hairai khabu nangdi namanaba poireina yadrabasu nangdi ngana laktradi kaidore khabuna amu oja poiregi sagoldo turakpaduda chingkhanaba honari kanda thengthokribane amaiba khoirongna amu yare nakhoi anina ai uaroi khalido aidi ngasaina khangkrabane poireina amu ado ojana ekhoina haijili haise kamaina khanglinoba amaiba khoirongna amu hai aise noibu tamliba ojanine noina tamlisibu aise ojanena tamliro natraga hayena tamliro khabuna amu ojase hayena tamline haitragabu kanana tamdoino amaiba khoirongna amu haibagi tamliba natro adunani aina khangi haidise nakhoi anina sagoldo thauraga sanage sanaruraga thengle hairakanda aigi nakta lakpada nakhoigi sagondo wadana turakpa oirini poireina amu ado oja khangbagi mahido ekhoidasu takwa yarinida ojana ta inena mina thajilakpada ngakthoknaba ngakta tamladana amaiba khoirongna hai haurakpaga kanana aruba taknage aina taklisingdo adu hana haiko adudi natradana laimit takpiyu kaina khabuna amu oja adudo hauji hekta takpiyo
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯔꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯍꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯔꯥ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯅꯨ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯁꯤ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯣꯡꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯝꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯥꯕꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯏꯔꯣꯡꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯅꯥ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯤꯌꯔ, ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫